¿cómo están? Espero que estén súper mega bien. Y como ven, hoy día estoy acostada así. Estoy muy cansada, pero voy a colocar mi celo acá, aquí, por aquí. ¿Ok? Ok. Y vamos a colocarlo allá. Ok, amiguitas, como ven. O sea, como le dice el título, vamos a hacer slime con un ingrediente. Ustedes dirán, ¿qué? ¿Es imposible? No, es posible. Ok, entonces vamos a traer el pegamento. Ok, aquí tengo el pegamento y en este caso voy a ocupar ProArte. Porque no sé si con otro sirve, pero yo creo, sí, yo creo. Ok, con la tapa lo vamos a subir así. Y con la tapa vamos a ir por el borde, sacando. ¿Entienden? Y lo vamos echando en el dedo. Es mejor en el dedo, o si quiere ustedes lo pueden hacer de otra forma, pero yo les voy a... Para los que no tienen materiales, háganlo. Ok, batimos y batimos y batimos con estos dos dedos, con este y con este, pero con los de las dos manos. No se tienen que echar mucho, porque si no... Yo, no, Dios. Miren cómo suena. No sé si escuchan. Se ve muy mal. Ok, voy a mezclar y va a quedar así. Ok, ya mezclé. Y luego de mezclar, tengo que esperar un ratito que se seque. ¿Ya? Hace mucho tiempo que no hago videito, así que ahora voy a hacer todos los videos posibles. Porque no he hecho hace muchísimo tiempo video y no quiero perderlo. Pero en verdad no son tantos videos. Son como dos. Ok. Dejamos que se seque. Ok, vaya a esperar que se seque. Sécate. Cuando ya esté un poco duro les aviso, ¿ok? Ok, amiguitos, se me estaba cayendo. Ya está como un poquito duro, miren. No, mentira. Ok, y ahí está dando. Y miren. Miren. Si esto sale un fake total, me voy a morir, te lo juro que me voy a morir. Porque lo hice bien las bebés de mi escuela y me pusieron. Y yo como, voy a hacer un video en YouTube. Ok, ahí está, miren. Ya, luego cuando ya está durito, vamos a ir subiéndolo. Pero como en este caso aquí aún no está duro, ahí quedándose. Ya, y miren. Ahí estoy haciendo el slime, miren. Aún no está bien, pero ya va a estar. Entonces, ahí sacamos los del dedo y ya.
Ok, el color no va a quedar muy bueno, pero la textura va a quedar buenísima. Miren, miren. ¿Lo ven? ¿No lo alcanzan a ver? Espérenme que estoy mezclándolo. Miren. Ay, es que está muy pegajoso. Espérenme y le... Ah, y les muestro. Ok, mire. Listo. El lime, listo. Si quieren hacer a más cantidad, hágalo. No sé si se puede. Yo no lo intento porque mis manitos. Ok, y amiguito, eso es todo por el videito de hoy. Y voy a ver si es que se puede hacer a grandes cantidades. O sea, no tan grande, pero más grande que esto. ¡Ah, amigos! ¡No se caigan! Ok, y espero que se suscriban y no se les olvide activar la campanita de notificaciones. Ok, amiguitos. Chao, los amo.